إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق به رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Para hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang baik ini hati berwasiat baik untuk pribadi maupun untuk kaum muslimin. Marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga umur yang Allah berikan kepada kita adalah umur yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita habiskan dalam rangka ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Para hadirin sidang jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah. Dalam beberapa hari ke depan kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Bulan suci yang akan dimanfaatkan oleh orang-orang yang hatinya suci. Bulan suci Ramadan adalah bulan yang begitu agung. Bulan yang semua amal-amal kebaikan akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan di mana Allah Subhanahu wa taala akan mencurahkan rahmat yang begitu banyak. Allah akan mencurahkan maghfirah yang begitu banyak. Dan bulan di mana Allah Subhanahu wa taala akan membebaskan manusia-manusia yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, pembebasan dari siksa api neraka. Bulan suci Ramadan adalah bulan yang agung. Beberapa hari akan menjelang dan ia adalah tamu besar. Sebagaimana ia adalah tamu yang akan datang, maka yang harus kita siapkan untuk menyambut tamu adalah mempersiapkan diri kita, mempersiapkan menyambut bulan suci Ramadan. Ada beberapa hal yang menurut khatib penting untuk khatib pribadi pahami dan untuk kita semuanya, bahwa modal yang paling penting untuk kita menyambut bulan suci Ramadan adalah dengan memperbaiki kualitas keimanan kita. Semakin berkualitas keimanan seseorang ketika ia berada pada bulan suci Ramadan, maka akan semakin optimal dan maksimal waktu-waktu bisa digunakan dalam hal ketaatan, taqarrub ilallahi azza wa jalla. Oleh karenanya, dalam rangka untuk meningkatkan ketakwaan kita, salah satu hal yang bisa kita lakukan adalah kita bertaubat kepada Allah azza wa jalla. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubatlah kalian semuanya kepada Allah dengan taubat yang benar. Ketika kiranya pada satu tahun ini ada solat yang ditinggalkan, maka kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tekad yang kuat. Pada bulan suci Ramadan kita bertekad untuk seterusnya tidak akan meninggalkan solat. Begitupun ketika kita melihat hari-hari di belakang kita, rupanya ada puasa yang kita tinggalkan. Kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bertekad tidak lagi ada puasa yang kita tinggalkan. Dan bagi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita ingatkan kepada istri-istri kita, kepada putra-putra kita, kepada putri-putri kita, kepada keluarga kita. Masih ada waktu bagi yang mempunyai hutang puasa pada tahun yang lalu.
Mari sama-sama kita bayar sehingga kita memasuki bulan suci Ramadan tanpa ada beban hutang kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita, ketika melihat lembaran-lembaran hari-hari kita pada tahun yang lalu, ada dosa-dosa besar yang kita lakukan. Mari untuk menyambut bulan suci Ramadan yang akan datang, kita beristighfar dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengakui akan kesalahan kita dan bertekad untuk memperbaiki kualitas iman kita dan kualitas diri kita. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala memanggil, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Mereka lah orang-orang yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan ibadah puasa bulan suci Ramadan. Yang kedua, yang perlu kita persiapkan di dalam menyambut bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita dalam surat Al-Baqarah bahwa bulan suci Ramadan adalah ayyamam ma'dudat. Ia adalah hari-hari yang berbilang. Bulan suci Ramadan bukanlah waktu yang panjang. Bulan suci Ramadan bukanlah waktu yang membentang sangat panjang. Ayyamam ma'dudat, hari-hari yang berbilang. Hal yang perlu kita siapkan adalah bagaimana kita mampu menjadikan hari-hari yang berbilang penuh dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, penuh dengan aktivitas memperbaiki kualitas diri, kualitas iman, penuh dengan aktivitas memperbaiki kualitas keluarga kita. Maka ada beberapa hal yang mungkin bisa kita laksanakan adalah perencanaan terkait dengan apa yang harus kita lakukan. Baik perencanaan ibadah kita pada bulan suci Ramadan, berapa kali khatam, berapa banyak buku yang kita baca, berapa ayat yang harus kita tadabburi. Mungkin kita bisa melakukan perencanaan-perencanaan untuk perbaikan keluarga kita dan keturunan-keturunan kita. Apa yang harus kita perbuat dan lain sebagainya. Dan yang ketiga, para hadirin rahimakumullah, hal yang bisa kita lakukan untuk mempersiapkan diri kita menjelang bulan suci Ramadan. Allah Subhanahu wa taala menegaskan, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan, bulan suci Ramadan adalah bulan di mana diturunkan di dalamnya kitab suci Al-Qur'an. Di dalam riwayat yang termaktub di dalam tafsir At-Tabari, unzilat suhufu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam fi awwali laitan fi Ramadan. Diturunkan suhuf Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam pada awal malam bulan suci Ramadan. Wa unzilatit Tauratu li sittin khalawna min Ramadan. Kitab Taurat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 6 Ramadan. Wa unzilal Injilu li 18 khalawna min Ramadan. Injil diturunkan pada tanggal 18 Ramadan. Wa unzilal Qur'anu li 24 lailatin khalat min Ramadan. Dan bulan suci dan kitab suci Al-Quran diturunkan pada tanggal 24 malam dari bulan suci Ramadan. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa bulan suci Ramadan bukanlah sekedar malam atau bukanlah sekedar waktu yang diturunkan Al-Quran di dalamnya, akan tetapi kitab-kitab suci yang Allah turunkan kepada para nabi dan rasul diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan suci Ramadan. Oleh karenanya perlu kita maknai bahwa bulan suci Ramadan adalah bulan interaksi kita dengan kitab suci Al-Quran. Kitab suci Al-Quran diturunkan kepada kita untuk kita jadikan sebagai hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha, la aqulu alif lam mim harfun wa innama alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Quran satu huruf, maka baginya kebaikan, dan satu kebaikan akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Tidak aku katakan alif lam mim adalah satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Begitu besar interaksi kita membaca Al-Quran pada hari-hari biasa, dan Allah akan lipat gandakan ketika kita membacanya pada bulan suci Ramadan. Tidak mengurangi interaksi kita membaca Al-Quran pada bulan suci Ramadan,
Akan tetapi ada yang lebih penting interaksi kita dengan Al-Quran adalah menjadikan Ramadan sebagai saat-saat untuk kita mentadabburi Al-Quran. Tidak sekedar berhenti pada membaca Al-Quran, akan tetapi ada waktu-waktu yang kita gunakan untuk interaksi kita lebih dalam lagi dengan mentadabburi Al-Quran. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Apakah mereka tidak mentadabburi Al-Quran atau hati-hati mereka tertutup? Sehingga kita keluar pada bulan suci Ramadan, kita memahami dan bertekad melaksanakan panduan-panduan agama dalam kehidupan kita sehari-hari, dalam panduan kehidupan kita pribadi, kehidupan kita berkeluarga, bermasyarakat dan bernegara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فستذكرون ما أقول فوض أمري إلى الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال الله تعالى في سورة العصر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وسلمنا إلى رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وسلمنا إلى رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وسلمنا إلى رمضان. اللهم وفقنا لكل ما ترضاه وتحبه. اللهم وفقنا لكل ما ترضاه وتحبه. اللهم وفقنا لكل ما ترضاه وتحبه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.